Monsieur Majid At Ḥmaddac, how are you? I'm okay, I'm fine. Monsieur Majid At Ḥmaddac, tewwḍeḍ-aɣ-id di les États-Unis ussan-akini. Nebɣa kan ad k-nesteqsi, amek i tettɛicem dihin, les États-Unis? Bon, di tazwara, ad wen-d-iniɣ azul fell-awen. Nekkni nusa-d di lɣerba, nefreḥ aṭas, aṭas s lxedma-agi txeddem akka le site-agi, wellah ma yettarra-yaɣ tarwiḥt. Mkul ṣṣbeḥ mi ara d-nekker, am win iceɛlen amaṭṭaf wis sin, ad nwali lexbarat, ad nẓer akk acu yeḍran di tmurt. Nekkni amek i nettɛic, nexdem am akken d tawacult. Ama d arrac-nneɣ, ama d arrac yellan akk n At Dwala, neɣ Iwaḍiyen, neɣ n Bgayet. Kunwi tettilim di temdint imi qqaren Philadelphia. Nekkni nettili di Philadelphia, première capitale des États-Unis, the first capital of the United States of America. Oui. Din i xedmen la constitution n tmurt n Marikan, mazal ar tura axxam n George Washington, aṭas i d-ittruḥun, ttwalin-t-id. Llan warrac-nneɣ, llan wat Yiɣil, ad ten-iḥrez Rebbi, yella uqcic ifaz, qqaren-as Farid, ifaz, iqeddec. Nexdem une association, d'ailleurs, nesɛa une association agréée au niveau de City Hall, imi qqaren Berber American Community. Acḥal yid-wen, à peu près? Les membres permanents llan 80 n medden. Arrac-nneɣ d imezwura. At Yeǧǧar. Arrac At Yeǧǧar d imezwura. Ama yewwḍen ass-a, ama yewwḍen azekka, yufan wid yezwaren, qedcen. Ad yaweḍ ass-a, azekka-nni, ssnen-t lɣaci, ẓran ansi d-yekka, ẓran nesɛa tajaddit, nesɛa aẓar. Nekkni di l'association n warrac n Buzgan, nella, zemreɣ ad k-d-iniɣ, nella i tmanya yid-neɣ. Llan sin warrac At Yiɣil, ur yeǧǧi Rebbi ad skiddbeɣ. Llan sin warrac At Ferɛac, s lwacul-nsen yella Buɛlam, d ameddakel-iw aṭas, aṭas, akken i neɣra i d-nlesset yid-s. Donc, ad neslim fell-as. D warraw-is, ama ttṛa ḥemmlen, ama ttṛa ten-ḥemmleɣ. Yewweḍ Meṣṭafa ussan-agi diɣenni, d aqcic lɛali. Yella uqcic At Yexlef, Tamituci. Lliɣ nekkini, llan warrac n Yilluyen diɣenni, yella yiwen uqcic diɣenni ixeddem Radio Numidya n Yilluyen. Nxeddem tajmaɛt, nesɛa, Tnejmaɛem-d akkagi. Nettnejmaɛ-d, nesɛa ayen les cotisations. Mkul aseggas ad tceggɛeḍ la cotisation-inek, nesɛa le compte bancaire, neɣ ad nxeddem un bilan moral et financier. C'est une association agréée. Nxeddem des fois comme ça en famille, nettawi-d la guitare, nettawi-d lmakla, nxeddem nnayer, le 20 avril. D'ailleurs, ǧǧiɣ-ten-in ussan-agi ad xedmen pour le 3 juillet. La fête de l'indépendance américaine. Ah, yeah. You can say, because, yeah, because 4 July is the Independence Day. Donc, lɣaci ur xeddmen ara. Nniɣ-as meqqar ad nesdakkel, ad tt-nexdem ssebt, lḥedd diɣenni, 4 July. Atay, bon, tamɛict-nneɣ dihin, lxedma tella, ça va, c'est bon. Lxedma tella, bnadem ma iṭurrec, lxedma tella. Lxedma tella. Donc, Marikan, ma ur tesɣantiḍ ara lxedma, ad txedmeḍ. C'est un pays d'opportunité. It's a land of opportunity. Everybody can make his dream be true. Everybody. Tous les rêves sont réalisables. Exactement. Tous les rêves sont réalisables. C'est un pays. Ɛni tḍemɛeḍ ad truḥeḍ waqila? Je suis là le tri, je m'apprête à, Inch'Allah. Inch'Allah. Si j'arrive à décrocher l'entretien et tout, alors, C'est monsieur Ḥemmic, yak? Ḥemmic, Ḥemmic Ḥmaddac. Ḥmaddac, cousin, c'est le cousin. Yeɛni keččini ayen akka tettawiḍ. Slim akk ɣef wid-agi ɣ-d-yettwalin akk. Mṛeḥba, slam. Les États-Unis akk. Eh, Barack Obama yettqellib-d fell-awen kra, neɣ? Tettwalim-t? Nettwali-t, newweḍ axxam-is. Newweḍ armi d White House. Ilaq ad nẓur White House, quand même. Yella wis t-id-temlalem akka zdat-nwen, ad twalim? Zdat i t-id-temlaleḍ, ad t-id-temlileḍ. Isem-is, d the first president of the first country in the world, tzemreḍ ad t-id-temlileḍ, mais quand même, yecbi Rebbi yessuli ciṭuḥ par rapport à wayen xedmen les républicains, les démocrates, donc l'économie tuɣal-d. Arrac-nneɣ akk i yettɛicen dihin, est-ce que xedmen akk ixxamen, ttɛicen, est-ce que xedmen ixxamen dinna, neɣ wwin ixxamen sya, neɣ ttɛicen mazal-iten kan en tant que célibataire en attendant? Llan wid iruḥen s lwacul, llan wid iruḥen célibataire, ruḥen-d dagi ad zewǧen. Ur ten-teṭṭef ara lɣerba, ur ten-teṭṭef ara lɣerba. Bon, toujours, nniɣ-ak-id d'ailleurs, nesɛa, nexdem une classe n tmaziɣt, llan lɣaci yesɣarayen, lecyux n dagi n tmaziɣt, i iruḥen ar dihin, on a profité de l'occasion, nesɣaray tamaziɣt. Arrac-nneɣ, bon, di l'État anda lliɣ, Pennsylvania, zemreɣ ad k-d-iniɣ, nesɛa, grosso modo, arrac-nneɣ, waḥed tlata les familles, s warraw-nsen, s tlawin-nsen, yewweḍ uqcic d ajdid en couple. Acu yellan? Llan rebɛa neɣ xemsa kan i yeqqimen, mazal ur zwiǧen ara. Ncallah, ma yekteb, ncallah, ma yekteb, yerna dagi ara zewǧen. Ncallah. Solidarité, ma taweḍ lqerḥ, lɣaci akk, anda tessawleḍ, lɣaci akk akin yerbeḥ. Yerbeḥ. Ma ad yaweḍ d ajdid, ǧǧan-tt-id wid i ɣ-yezwaren, ad yaweḍ yiwen d ajdid, ilaq ad tbeddeḍ, ilaq ad tɛawneḍ, ilaq ad tɛawneḍ. Tagi d la communauté kabyle. Eh ben, merci, Majid. Ttsellimeɣ akk ɣef warrac-nneɣ dihin, u nettsellim fell-asen ɛla kulli ḥal. U nettsellim diɣen ɣef Barack Obama. Ma ad d-truḥeḍ, 9 swayeɛ kečč deg igenni. 9 swayeɛ? Qedra Rebbi. Ma ara tesreg akken ad s-tiniḍ la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Ma ad d-terseḍ ad s-tiniḍ astaɣfirullah. Qedra Rebbi, 9 swayeɛ. 9 swayeɛ. Ruḥ. Ass ad d-tekkem direct ar Alger, neɣ? Xaṭi, ur nesɛi ara Air Algérie d-yettruḥun direct, donc on est obligé nettruḥ-d British Airways, Lufthansa. Donc nettruḥ-d Frankfurt, neɣ ad d-ruḥeḍ ar Londres, akken kemmi d-usiɣ abrid-agi, ruḥeɣ-d Philadelphie, Londres, démarriɣ-d ɣef 6 tmeddit deg wass n letnayen, wwḍeɣ-d ass n ttlata ɣef 6 n ṣṣbeḥ. D amecwar, nniɣ-ak. Imi ara uɣaleɣ diɣen ad ruḥeɣ sigi ḥalamma d New York, i New York diɣen ad ruḥeɣ alamma d Philadelphie. D amecwar. Donc, hata wamek. Eh ben, merci beaucoup. Tanemmirt. Tuɣalin lɛali, ncallah. Et bonne fête. Tura, awal aneggaru ad d-nini, nekkni nusa-d ar tmeɣra-agi, usiɣ-d ar tmeɣra n gma. Kulci mebruk. Ibarek fik. Gma Yasin, ad s-iniɣ zzwaǧ amerbuḥ, zzwaǧ d aseɛdi, ncallah ad tefreḥ temɣart-agi n gma, tehlek. Tehlek diɣen, voilà, ncallah. Leɛquba lik, mačči. Leɛquba ar ɣur-neɣ, ncallah, diɣen, tesseḥmac diɣen ar ɣur-neɣ, ad teqqar kečč akken ǧedda-s, donc ad s-ttmenniɣ zzwaǧ amerbuḥ i gma, d'ailleurs, azekka i d tameɣra-s, azekka, azekka. Tura, même kečč ma testufaḍ truḥeḍ, vous êtes bienvenus, ad tt-nexdem di Angerzu, la salle Sara, ubrid-nni n Tizi Pucel. Ad s-nini zzwaǧ amerbuḥ, tameɣra, ncallah, ara iɛeddin s ṣṣeḥḥa d lehna. Ncallah ad mlilen akk watmaten-nneɣ, ama d arraw n leɛmum, ama d xwal-nneɣ, ama d kra n win i ɣ-yettilin, ad nefreḥ, ad ferḥen, ad tɛeddi di lehna, hata wawal. Ncallah. Merci. Ad s-iniɣ i gma Ḥakim daɣen, ma iwala la vidéo-agi, ad s-iniɣ nekkni aql-aɣ neṭṭef-d tamurt, kunwi yella lpari ur d-truḥem ara, nekkni 10 swayeɛ deg igenni. Nekkni newweḍ tamurt, ncallah ad yili bxir, mmi-s diɣenni, Yanis, d tmeṭṭut-is, Sonia, ssawaḍeɣ-asen sslam, ad s-iniɣ xas ulac-ik am akken telliḍ yid-neɣ. Wacu ara d-iniɣ? Yemma-s diɣ ad d-ifk Rebbi ccfa, yemma-s diɣ teḍra. Ncallah, ad s-d-ifk Rebbi ccfa, yeɛni, i Wiza Taɛacurt d yemma, ad teẓru, Sna Taɛacurt. Ad s-nettmenni ccfa diɣenni. Baba, teɣzi leɛmer i les parents, i la famille-nneɣ, i leɛmum-nneɣ, i warrac-nneɣ. Hata awal-nneɣ ar dagi, ad wen-d-nini thank you. Thanks so much for this interview and if somebody need help, we are here. It's not a problem. We are here to help everyone without problem. So, I would say to you thank you and see you soon, maybe next year. Okay. Thank you. Ad d-tesseḍfer weltma-s Zahra. Yerna Zahra n Ben Ɛetman dayen. Ah oui, ah oui. Mazal Zahra n Ben Ɛetman, iqaḍur-ines.